Quand je t'ai retrouvée sur ton banc public, les jambes dans le vide, tu les secouais comme une enfant qui touchait pas terre. Le soleil sur tes joues puis sur tes yeux qui t'ordonnait à les fermer. J'ai fait un rêve. Mes nuits sont agitées, c'est ça que tu m'as dit. Dans ton rêve, tu discutes avec quelqu'un, tu portes un verre à ta bouche. Tu bois quoi? De la laine. Tu tousses ta vie. Assise sur le lit dans un sursaut qui t'extirpe de ta nuit, qui extirpe ton amoureux de ses propres rêves. Tu es malade. Depuis 2 semaines, tu es malade, sans voix. Tu bois des verres de laine la nuit. Tu ne mens pas la nuit. J'ai fait des erreurs. Mes jours sont agités, c'est ça que tu m'as dit. Sur ton banc public, je t'ai répondu que les erreurs, c'était nous. Que même une plante, ça fait des erreurs, ça pousse pas droit, c'est naturel. Je t'ai dit qu'on était des chiffons, des espèces de crêpes avec des trous dedans quand la pâte ne coule pas bien sur la poêle. Puis quand on met du miel ou du chocolat sur la crêpe, puis que le chocolat coule partout sur nos doigts à cause qu'il y a des trous dans la crêpe, puis c'est bon, on se lèche le miel, on se lèche le chocolat, c'est bon d'avoir des trous. J'étais pas mal convaincue de mes arguments. Me semblait que c'était quelque chose dont j'aurais aimé me souvenir, l'affaire des trous dans les crêpes, quand moi aussi j'allais me prendre mon flot d'erreurs égoïstes un bon matin. Je me suis sentie plate quand je l'ai relue, parce que je t'avais dit que je l'écrirais. J'avais pas pensé que je le relirais. Plus tard, tu m'as répondu qu'on utilisait des mots pour dire que les mots ne savaient rien dire. Que nous sommes ligotés par une zone d'invisible trop vaste, avec toute la frustration de croire que le partage est impossible. Mais regardons-nous droit dans les yeux, sans un mot. Osons créer un pont suspendu dans le vide entre nos deux corps imparfaits. Tu m'as dit, regarde-moi quand tu sens la douleur extravagante de l'amour. J'ai pas compris le lien. J'ai dit ok. Ça m'a un peu soulagée, je sais pas trop d'où ça venait. Puis t'es partie. T'as pris des trains à travers la plaine. Tu m'as laissée avec mes absurdes dessins nocturnes. Ça m'a inspirée. Clémentine Nogrel.